Boas, boas, meninos, N sempre fala un kuza li, ok? Listen very clearly, ok? Principalmente nhos di Fogo, ok? Nhos di Fogo, alguns homis, alguns homi, ka tudo. Ora ki algen ben da show na Merka, ok? Nhos para di kel kuza di bota dinheru riba di riba di algen, bai riba palku, algen ta ben da se show. Joven, sa fala di kel joven ki ben da se show simana pasadu. Li na Santana. Abo, mo ku ta bai bu ta atxa un algen ta da show pa bu ba fika ta botal dola li, botal dola. El e ka sta na strip club, e ka ba da stripper no, el e ka stripper. Ok? Kela, kela e tradison di Merka, na strip club, no na kantor. Kela, se nhos ta fla ma nhos tradison na fogu, nhos dexa-l na fogu, ali e Merka. E, omi grandi ta bai ku se dinheru ta bota. Kel joven i kel kriansa, inda e kriansa, se ten poku idadi, el pudi ten se 20 i tal anu. Ha? Security, pa ke ke staba la? Kuze ki security staba la ta faze? Bo é supostu entra riba palku pa bu tadjal pa e ka bota dola. É ka sin ta funciona. Bu kre da algen dinheru, dexa-l e ka kanta, bu fala obrigadu pamodi bu faze bon show. Ok? Dja sta bon di kel kuza di ben riba di palku ta bota dinheru, ta pensadu ke joven ta fika sen jetu. Nha ginti, un algen ba da show pa primeru bes na Merka. Ha? Pa primeru bes. Kriolu, nho ben na nhos, meu. Somente kes rasa, é mas é rasa di fogu propi, N ta fla é di fogu, ami é di fogu, N ka sabe pa N julga ninguém di fogu. Ma ten kusa ki nu meste korda pa nu fla sin, basta. Ok? Basta. Abo ka sabe mo ki kel mininu la ta xinti. El staba riba palku ta pensa di stripa, ta bai ta bota linheru li, bota linheru la. Yow! Ben na bo. Omi grandi, nen mininu bu ka é. Hã? Nhos dexa di kel barbaridadi la, mos. Si nhos meste da algen dinheru, nhos da algen dinheru na mon. Nhos dexa di poi algen ta xinti baxu dimás, mos. E, agora tanbe ten fika ta bota dinheru. Bota dinheru li, bota dinheru la. Porra, nhos dexa di kel disparati la, men. É tradison na Fogo, não na Merka. Merka kes kuza la ta fazedu na strip club. Ok? Pamodi é fatela, pamodi ainda é jovem, mininu inda. Bu ta oia na ta papia la, ma el é kriansa inda. Ok? Ma nhos ten ki ta ben pa nhos ben mostra ou pa nhos ben sai li, pamodi nhos kre ser famozu. Omi grandi, nhos dexa di paiaiá txeu mo. Dja sta bon. I tanbe kes rapaz, kes gentis di Fogo, kes kes minis ki ta faze ses ses show, kes minis ki ta ben pa Merka pa primeru bes, ka nhos aseita kes tipu di kuza la. Sta ta fika kada bes mas feiu. Ok? Ka nhos aseita kes kuza la. Nhos papia ku seguransa, pela primera bes, N ka kre ningen pasa na palku, pa riba palku mi N ta kanta pa bota dinheru, nau. Ba bota dinheru la, kila ki é. Ok? Pamodi sta ta fika feiu. Ta bai? Dja N fla dja. Nhos korta. I kes rapaz sta ta traze minis pa ben kanta, nhos toma grandi kuidadu, nhos poi security guard tudu kou, nton ka nhos dexa ningen subi riba palku pa ba bota-s dinheru. Ok? Nhos ben na nhos tradison di porkaria. Kel é tradison.